Et yo tout le monde, c'est Agent Guerrier et Mini Guerrier. On se retrouve pour une nouvelle vidéo pour entendre des sons de Thug Life. Une application que je viens tout juste d'installer. Donc voilà, on se retrouve juste après l'intro. À toutes. Ok, donc on se retrouve tout juste sur l'application. Donc je vois quand même il y a des choses. Sauf que le truc, c'est qu'il devrait avoir des noms. Parce que là, il y a plusieurs trucs qui sont pareils. Et ça bug. Ok. Attendez. Ok, il y en a plusieurs qui sont pareils. Oh bordel, ça casse les oreilles. What? Attends, c'est laquelle qui faisait? Ah, ok. Ok. Ok, elles sont pareilles. You suck. Au moins, il a mis ça.
Ok. Je vous assure, c'est pas moi qui ai changé. Ça s'est enchaîné comme ça. J'ai déjà entendu ça dans Géométrie Dash, je crois, une musique un peu comme ça. Je sais plus c'est dans lequel. Et c'est tout. Désirons l'air et Dieu. C'est tout. Run. Ah, je me suis pété la lèvre. Eh merde, je saigne. Mon genou m'a trahi. Il m'a tapé la lèvre en KLM. Send shivers down your spine. All I do is win, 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 no matter what. Smoke weed every day. Ok. Ah oui. Mission failed. We'll get them next time. Mission failed. We'll get them next time. Bon. Ben voilà, c'est tout. Ah, je me suis pété la lèvre de ouf. Attendez. Ah, un message ellipse. Ah, je me suis complètement défoncé la lèvre. Bon, ça se voit pas. J'ai pas. Ah, c'est complètement à l'intérieur. Ah, le genou, je te déteste. C'est mon genou droit en plus. Je suis gaucher donc ça va. Donc c'était Agent Guerrier. C'était Agent Guerrier et Mini Guerrier. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Ciao. Putain, j'ai mal. Ah, ça fait mal, bordel.
j'essaierai de rajouter une musique triste. Genre. Mais j'arriverai pas. Bon bah ciao. C'est tout ce que je peux dire. Putain, c'est mal.